Elle est très souvent prise et du coup. J'ai plus de pièces. Pourtant, il y a d'autres petits villages. Ouais, mais apparemment, c'est. Papa, regarde. S'ils ont mis la salle de fête, ça doit être un gros baptême quand même. C'est bizarre s'il y a beaucoup de monde. Oh, sacré. Non, parce qu'elle m'a envoyé un texto. Je sais plus si c'est ce matin ou hier soir. Appel demain tous à 11h45. Donc les baptêmes doivent être midi. À 11h45. Garez-vous au foyer rural. Donc à partir de 11h, on pourra être tranquille pour pas. Bah, ça doit être peut-être que des baptêmes, il doit y avoir une demi-heure par baptême. Il doit y en avoir toutes les demi-heures et du coup, bah, t'as pas intérêt à être en retard. Non, mais c'est possible. Et elle habite où, elle? Elle est pas née. Juste à côté. Ah ouais, ils font tout à pied, eux. Tout faire à pied. Ouais. Allez Nadine, on y va Nadine. Là.